Mana katanya? Hei, ih, pulang nggak kamu? Pulang. Ngapain katanya ini? Tadi tuh? takut mama. Ini pakai payungnya. Bagus sekali. Wih, kamu. Ini apa ini? Aku aja mesti nanti. A few moments later. Aku nungguin loh, Mak. Dari tadi ini kok belum dibersihin. Kenapa? Minta tolong ambilin yang buskaf. Ini udah. Makanya jangan hujan-hujanan. Untung udah bercet jadi suami. Iya. Minum. Kadang orang kalau batuk tuh fokusnya cuma ngeredain batuknya aja, tapi suka lupa ningkatin daya tahan tubuh. Padahal kalau daya tahan tubuh itu nggak dijaga, sembuhnya kan lama. Iya, Pak. Untung kita selalu pakai percep atasi batuk, ya.